Silakan tempelkan kartu atau masukkan password. Halo, ini adalah project RFID door lock dari belajarduno.com yang seri 2. Ini ada LCD I2C, keypad matrix, ada RFID standar RC522. Di sini kita menggunakan DF player mini sebagai sumber suara, ada mini amplifier juga. Masih menggunakan Arduino Uno. Di sini saya mempunyai satu kartu utama yang sudah terdaftar ke sistem dan juga beberapa RFID device lain yang belum terdaftar. Nanti untuk kartu utama ini dapat kita gunakan untuk mendaftarkan banyak RFID device untuk kartu ataupun gantungan kunci ataupun yang jenis lain. Nah, seperti ini contohnya. Ini kita akses menggunakan kartu utama. Akses diterima. Kita bisa masuk. Bisa juga kita menggunakan password. Misal di sini saya ketik 1234 untuk default passwordnya. Enter menggunakan tanda bintang. Akses diterima. Nah, jika kita menggunakan RFID device yang belum terdaftar ke sistem, Akses hasilnya ditolak. akan ditolak. Akses ditolak. Seperti ini. Akses ditolak. Akses ditolak. Kalau kita mengalami penolakan sebanyak 5 kali, kita akan terkunci sistemnya. Akses ditolak. Sistem terkunci. Anda tidak bisa menggunakan akses selama beberapa saat. Seperti itu. Coba kita restart saja untuk mempercepat tutorialnya. Sistem terkunci. Anda tidak bisa. Silakan tempelkan kartu atau masukkan password. Oke, kita sudah reset ulang sistemnya. Kita bisa menggunakan lagi. Akses ditolak. Maaf, seperti ini. Akses diterima. Ya. Nah, untuk mendaftarkan kartu lain, kita dapat melakukannya seperti ini. Kita tekan tombol A untuk mendaftarkan kartu atau RFID device yang lain. Silakan tempel kartu utama dan tekan tombol A. Oke, kita harus menggunakan izin kartu utama dulu untuk mendaftarkan RFID yang lain. Seperti ini, kita tekan tombol A. Silakan tempel kartu yang akan didaftarkan dan tekan tombol B. Oke, kita akan mendaftarkan RFID device chain lock ini. Kita tekan tombol B sambil menempelkannya. Registrasi kartu berhasil. Di sini nampak registrasi kartunya sukses. Sekarang kita udah bisa menggunakan kartu ataupun chain yang telah didaftarkan tadi. Akses diterima. Dan meskipun sistem restart atau mati, kita tidak perlu khawatir karena datanya tersimpan pada memori EEPROM dari Silakan Arduino. tempelkan kartu atau masukkan password. Seperti ini. Akses diterima. Kartu ini udah tersimpan di dalam memori Arduino sebagai kartu yang boleh mengakses sistem. Kita juga mendaftarkan kartu lain banyak bisa seperti ini. Kita mengulangi lagi seperti Silakan tadi. tempel kartu utama dan tekan tombol A. Seperti ini. Silakan tempel kartu yang akan didaftarkan dan tekan tombol B. Oke, seperti ini kita tekan tombol B. Registrasi kartu berhasil. Ini kita Akses diterima. bisa masuk dengan banyak kartu. Silakan tempel kartu utama dan tekan tombol A. Silakan tempel kartu yang akan didaftarkan dan tekan tombol B. Registrasi kartu berhasil. Akses diterima. Oke, seperti itu. Kita bisa mendaftarkan beberapa kartu untuk sistem ini. Namun untuk kartu-kartu ini dapat kita batasi jumlahnya atau jumlah slotnya, saya sebut dalam sistem ini. Jika slotnya sudah penuh, maka nanti akan muncul pemberitahuan. Oke, kita akan coba mendaftarkan lagi. Silakan tempel kartu utama dan tekan tombol A. Oke, kita akan tekan tombol A. Silakan tempel kartu yang akan didaftarkan dan tekan tombol B. Oke, kita akan mendaftarkan yang ini. Registrasi kartu gagal. Di situ muncul registrasi kartu gagal karena semua slotnya sudah penuh.
Nah, apabila semua slot penuh, kita bisa melakukan penghapusan dari data kartu yang sudah kita daftarkan menggunakan kartu utama seperti ini contohnya. Untuk menghapus semua data kartu tambahan, silakan tempelkan kartu utama dan tekan tombol C. Nah, kita bisa menghapus dengan kartu utama seperti ini. Semua data kartu tambahan berhasil dihapus. Nah, jadi semua kartu yang tadi telah kita daftarkan, datanya mulai terhapus lagi dan kembali ditolak oleh sistem. Akses ditolak. Seperti ini. Akses ditolak. Kita akan coba reset sistemnya untuk mengetes apakah data kartu tersimpan atau sudah hilang. Silakan tempelkan kartu atau masukkan password. Akses ditolak. Oke, semua data kartu tambahan yang berupa keychain RFID ini sudah terhapus. Jadi hanya kartu utama saja yang masih tersisa. Akses diterima. Kita bisa melakukan registrasi lagi kepada RFID device yang lain tetap menggunakan kartu utama. Kita juga bisa melakukan hapus data menggunakan kartu utama. Jadi di sini kita mempunyai banyak akses, tapi tetap kartu utama menjadi otorisasi dari semua kartu-kartu yang lain. Demikian untuk tutorial RFID yang kedua. Saya akan segera upload tutorialnya di website belajarduino.com. Terima kasih. Selamat malam.